Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Донецк Халӑх Республикин Пуҫлӑхӗн Администрацийӗн ертӳҫин ҫумӗпе Роман Деушевпа тӗл пулчӗ. Производство хутшӑнӑвӗсене аталантарас пирки калаҫрӗҫ тӗл пулура. Донецк тата Торез электротехника завочӗсене Чӑваш Енри электротехника хатӗрӗсем кӑларакан пӗрлешӳсем модульлӗ подстанцисем хатӗрлеме пуҫласшӑн. Ҫулталӑкра 30 подстанци туса кӑларма палӑртнӑ. Вӗсен хӑш-пӗр пайӗсене Шупашкарта кӑларса унта леҫсе парӗҫ. Ултӑ компани Донецк Халӑх Республикине тухса тӑчӗ, ӗҫлеме хатӗррине пӗлтерчӗ, терӗ Чӑваш Республикин промышленноҫ министрӗ Александр Кондратьев. Алӑк чӳрече кӑларакан предприятисем те ҫак ӗҫе хастар хутшӑнас тӗллевлӗ. Эсир ҫак усӑллӑ ӗҫе кӳлӗнсен пире тем пысӑкӑш пулӑшу пулать, терӗ Донецк Халӑх Республикин Пуҫлӑхӗн Администрацийӗн ертӳҫин ҫумӗ Роман Деушев. Чӑваш Ен малашне шахтӑра ӗҫлемелли хатӗрсем те кӑларма пулӑшасшӑн.